Tere, mina olen Meelis Tartu, Viva Colori värvi ekspert. Mul on hea meel, et oled asunud vaatama Viva Colori uut sarja, kuidas viimistleda ruumi. Selles sarjas me käime üle kõik tööetapid, alates sellest, kuidas ette valmistada maalritöödeks, kuidas töödelda erinevaid aluspindu ja lõpetame sellega, kuidas ning milliste värvidega katta pindu erinevates majaruumides, elutoast vannitoani. Lõpetuseks heidame pilgu sellele, kuidas värvida mööblit. Peale selle jagan arvukalt nippe, kuidas vältida keerulisi olukordi ja kuidas tööd tehes teha oma elu lihtsamaks. Keegi meist ei ole sündinud meistriks, seega alustame algusest.